Okay, I'm back for the lesson 7. Maglalagay po tayo ng garden soil. So, i-click po natin yung region and then click here and then go doon sa ground and then pipiliin po natin yung number 5. Tapos straight muna natin yung curve yung straight line then all the way there sa end and then here straight line na lang ginamit natin kasi makukover naman yan okay, yan po yan. So i-click natin itong naka-contour na grass then bring it front para maging smooth yung edge ng garden soil. Ayan po, yan po ang ating lesson number 7. So ayan po. So